E te whānau kua roa koutou e mātakitaki ana, e whakarongo ana ki tēnei wāhi, ka mutu māku ki a koe, ki a koe brother, koinei tētahi o ngā tino e ai ki ētahi, ko tēnei wāhanga e kīia ana ko Nau Mai Te Hapa. E hia kē nei ngā tauira reo Māori kua whakatata mai ki te kī, oh, he rawa ki au tā koutou whakatika i wā koutou hapa, i ō koutou hapa rānei. Āe, nā, anei te tangata, anei te tangata, te tohunga E āta aro take ana, aro matawai ana i te reo o te hōtaka i ia wiki, nā, anei hoki te tangata e kīia ana, e rua noho nei ngā hap, ngā hōtaka kua hapa a Hinurewa, kāore tonu au e whakapono, Anaha Hini. Tāku tā Anaha Hini. Āe. Nau mai. Nau mai hoki mai, brother. Āe, āe, Kia ora āe. tātou, kia ora tātou. E mihi ana i te, i te ātaahua o tēnei kaupapa, tēnei kaupapa a tātou. E whakatairanga nei tō tātou reo, ā, tae noa atu ki ngā kaupapa maha kua kawea nei e koutou ki te taumata teitei, ā, i whakawhiwhia ai tētehi tohu, mihi ana ki a koutou, kaua kia... Tātou, ki a tātou. Tae noa atu ki ngā ringa hāpai i muri rā, ā, heoi anō, tēnā koutou, tēnā tātou. Kite koe te Māori nei, Hinurewa, kōrero ana mō tana, ko ia te kaumātua o tātou, e rangi māku ki a koe, a koe, ko ia te mea rangatahi, pakari o tātou. Titiro, ngā hua o te heke, eke hōiho. Me te eke motopaika. Oh, me tērā. Me te eke i tētahi mea. Hoi anō. Hoi anō, nau mai te hapa my bro. Um, kua, āta kaute māua ko Kahurangi i naini tata ake nei nā. Kua toru terenga a, a Ānaha e, e hautū ana i tēnei wāhanga o tātou. Um, hea ngā, ngā piki me ngā heke o tō, otirā pēhea tō āta aromatawai, arotake i te reo o tēnei hōtaka? Mm, tēnā koe i tēnā pātai e hoa. Ā, mō te tūpono kāre ētehi te paku mōhio ki ngā whakaritenga, ā, ko tāku nā he mātakitaki i ia miniti o ia hōtaka. Āe. Ka whakarongo ake mō te tūpono ka rangona he hapa, Āe. ā, nō reira kua kite koutou, ā, i te āhua o ēnei pepa nei. Āe. Hinurewa, Shay, Kereama, a wai rānei e noho nei i te pae. Hinurewa, Kore. He, he Kereama, hapa tonu, he hapa ētahi, tonu. Shay, boom! Pango pango ana te pepa. Ko te kī a Tā Tīmoti, e putu ana. Kei konei ngā hapa e putu ana. Oh, matua. He wā tōna me hopo. Hoi anō, Hoi anō, ā, ki te rangona he hapa, ko tāku noa he tuhi i te miniti me te hēkona, Āe. Mō te tūpono he tohe, ā, kāti, hoki anō ki te rā miniti, whakarongo ake ai ki tō hapa. Ā, kātahi au ka tuhi i te hapa i rongo ai aku taringa. Ā, whai muri tonu i tērā, ko tāku hoki he whakatika e ai ki tāku e mōhio nei. I runga i te mōhio, ā, tātou katoa kai te ako tonu i tō tātou reo, nē. Hapa ai te tangata. Hapa ai te tangata, heoi anō. Ā, me mihi te reo o tēnei paepae ka tika, he ātaahua te reo. Ā, nō reira, i ētehi tāima, i runga i te pepa nei ka kitea he tohu tika, i ētehi tāima ka kitea he rīpeka whero e mōhio ai tātou, ā, kei te hē tērā, he hē tērā rerenga kōrero. I ētehi tāima he emōhi e pēnei ana, kāre au i te whakahē i te rerenga, engari ākene pea he, he huarahi anō hei takahi mā tātou. Kāore pea i te hē, erangi me pai ake. Mm, koia, koia. Ā, nō reira, koirā, um, kua iti ake ngā hapa i ēnei Kia ora. terenga e toru nei. Kia ora. Ā, i te tim, i te tīmatanga rānō e whāwhārangi. Ā, tika Hei, tae, tika tae. ināianei, ā, kua, kua, e, kua, kua pai ake. Kia ora. I Nō te reira, e mea, mihi ana. ia hōtaka kei te, kei te ware māua ko Kereama ki te, ki te bloody rēhita nei, ki te, rā, ki te rārangi īngoa nei, ā, Hinurewa māmā noho. Rere ana te reo. Engari ko te painga, i hōtaka kē atu, kāre ngā kaiwhakataki e whai wā ki te whakatika i wā rātou ake hapa, nē. Nō reira, ka mihi au ki a, ki a Anaha, i te mea. Kātahi te whakangungutanga pai ko tēnei. Ina mata te rere o te kōrero, engari ka āhei te hoki ki te āta wānanga, ā, he rawe tērā. Tika tāu. Koira te mea, nē, e te whānau, ngā hōtaka, pouaka whakaata i ngā wā o mua, i te nuinga o te wā he huna te mahi, nē? Huna i ngā, i ngā hapa, huna i te tēpa kei tērā pātū, ki tētahi raiti, ērā mea katoa erangi, te nau mai te hapa nei, koinei tātou, tētahi o ā tātou kura huna. Ai. Nē? Kāore i te huna. Oi, he nui hoki ngā akoranga ki te, te hunga mātakitaki. Ai. Koira hoki tāku i rongo ai. Mm, ka mutu ko te nuinga o ngā hapa, ā me te o, Ai. i me te ki, Mō. mō, anō hoki. Mō. Ko ngā whakakāhoretanga, rere mahi me te rere hāngū, rere tūāhua oti, ā, te, ngā kupu whakaū, i raro i te marumaru o ngā rere hāngū, noa. Kia te tauira, ai. Ai, nei kua, Tonu? nei, Oh. patua noatia te tamaiti, kei te kōrorohia tonuhia tō iwi, mm. ērā momo kupu whakaū e āpitihia. Uh. Kia kōrero anōhia i tātou. E, ah. Nā, i rongo kōrero au, kāre e whakahāngū i te anō. Mm. Ko, koira te take i mm. kī hau tērā mea. Ai, ai. Nō reira, kētia, uh, rawatia, tonutia, ērā momo, engari anō te pea, kia, kia kaua tātou ki peatia. I roto o Tūhoe ka whakahāngūtia te hāngū. Whakahāngūtia te, ah, ai, tabo, mōhiotangahia. Ai, ai, Tāparatanga. No te, no te mōhiotangahia. Te aha? Te mōhiotangahia. Mm. Nē rā? Ai, e, Ko rongo au i tērā mm. E, haere koe ki roto i te whārua ka rongo koe. E, ka mutu, e ai ki ngā ture, uh, kia kaua tātou e whakahāngu i te anō. You know, kei te kōrerohia anō tō iwi. Kaua ko te anōtia. Mm. Heoi anō, ko tā mātou noa he whakatakoto i ngā ture ki te whāia a kāti. Ki te kore, o kei a koutou tēnā, ei. Koira te pai ki au, ko te wānanga. Mm, rawe te wānanga. E, te kupu tāia anō hoki, koira tētehi raru i ngā hōtaka. Tāia, e taea ana e au tērā maunga te piki, e taea ana e au te piki tērā maunga. Karekau he i ki, karekau he pūhono i waenganui nā te mea, e, e mea nei te aka, ā, he rere hāngū, engari ko au, ko au e kī ana, ehara pea i te rere hāngū, engari kei te whāia te whakatakotoranga o te rere hāngū. Ā, ōku nā whakaaro ēnei. Ā, ko te rere tūāhua oti, state of verbal sentences, tētehi raru, ko te pūtōwai, apposition. Hoatu tēnei ki tō whaea ki a Mere. Ā, nā taku pāpā, nā Hone, tēnei whare i hanga. He rawe tēnei ki a tātou ki te iwi Māori. Koirā pea tētehi raru. Kua roa nei tātou e mea ana, he rawe tēnei ki a tātou te iwi Māori. Ki a tātou, ki te iwi Māori. Koirā te apposition o roto. Ā, te rerekētanga o ētehi kupu, moata me te wawe. Hei. Kaha whakaū au i tērā, ki roto tonu i, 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 i tōku kete. Mātauranga. Tika, pai tērā, pai tērā. Ehara i te kete kikokiko nei, he kete hinengaro. Wānanga, nā, te wawe. Āe, tae noa atu ki ētehi kupu Pākehā e whakararu nei i a tātou. Ko te what me te which. Ei. Pēnei te aha? Oh. Tēhea? Oh. He, he aha? So kua, kua tū te Māori nei ki te whaikōrero, kātahi au ka wānanga i te taha o taku tuahine nei. Ā, anei te rerenga rongonui, he aha hei waiata mā tātou. Kei te tika tonu tērā i tētehi horopaki. Tēhea? Ko tēhea? Ei, engari he rite, he rite tonu te, te rangona o tērā kōrero, he aha hei waiata mā tātou? Ā, ko Pinepine te kura. Tīmata ana ki te he, Engari e whakautu ana ki te kō. Mēnā ko te hē i te pātai, me hē i te whakautu. He kaioraora, Yeah, he he waiata mōteatea, tangi, he he mōteatea. pātere hei waiata mā tātou. Kia ora. E tika ana i tōna horopaki, um, what me te which e kaha whakararu nei i a tātou. Āe. Ko te whakaaro Pākehā i roto i a tātou e, e pātai nei ahau āhea tāngia ai e tātou, ki hea rānei, Tāngia ai tērā rārangi, e kīia ai te kōrero, ā, kua ō te māka ināianei. Hei, ko te, ko te whakaaro Pākehā e kaha ārahi nei i a tātou, i a tātou e kōrero Māori ana, mēnā āe rānei he, he, he Māori tūturu nei te reo. Tuhia mai tētahi pukapuka. Mm, tēnā koe. Kua! Nei, nei, E Wairangi. e, e whakamārama ana, e whakamārama ana i wēnei hapa kua āhua tangata whenua. E, ahakoa Āe, āe, mea hou, nē, mea hou. Mm, ahakoa ngā kōrero a ētehi e mea ana, ā, you know, kei te mārama tonu, kei te mārama, well, tuatahi ake i ētehi tāima, kei te kī ake au ki ētehi, e, kei te kōrero Pākehā tonu koe, he kupu Māori e puta ana, engari kei te whāia tonuhia ngā rerenga Pākehā, ngā whakatakotoranga Pākehā, otirā te whakaaro Pākehā. Ā, ki ahau nei me taketake tonu te reo. Kei te whanake tonu, ka whanake, you know, me pēhea hoki e kore ai. He Pēnei tohu ngā... ora tērā, Koia, koia. erangi me kaua e whanake ki tētahi wāhi hē. Āe, kaua e ngaro. Nō reira, me kōrero tātou mō te rārangi, o, e pā ana ki te rārangi nei, nē? Ko te mea tuatahi, i oti, e whakapae ana au nāku tēnei, i oti tātou ā, ki te Waiariki me Waikato. I toitū te reo, i puta tēnei kōrero i, i a tātou e tautapa ana i ngā māngai mō ngā rohe. Ki ia rohe. Ngā pāti, Ai, ai. Whakapākehā. He aha tāu i kī ai i te reo Pākehā? We finished. We finished with. Ai. Or, um, We ended. We ended, yeah, mm. nē, i oti a tātou, i oti tātou ki, ki te Waiariki me Waikato, i āianei me koke ki mea wāhi. Yep. Mm, mm. I oti tātou ki te Waiariki me Waikato, we were completed at te Waiariki and Waikato. Ai, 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 yeah. ai, ai, i completed tātou, nē. Yeah, ā, ā, nō reira i whakaaro ahau ki tēnei, i whakakapia te kupu oti ki te tau, i tau mm. tātou, we settled upon te Waiariki. Ai, pai tērā. Uh, and Waikato, uh, ehara i te mea kotahi anake te, mm. te rerenga e taea nei e tātou te whai, mm. uh, heoi anō koirā. Kōrerotia e tātou te Waiariki me Waikato. I ū te waka. Mm. Yeah. Ka pai Ki te ērā momo. Waiariki. Ai. Ai. Kia Māori te whakaaro. Hey. All right. Tētahi atu o aku hapa. Nā, kei te wānanga tātou i tēnei. Uh, te korou! Nā, kia mōhio mai koutou e te whānau, i roto tātou um, i tētahi pīki whare. Horo. Uh, kua rere ngā Horo takunga. nui. Kua rere ngā Nā, takunga. e hia whakapaparanga? A te korou i te whakapaparanga I tuarua. raro, i raro iti iho i te tuanui. Ai, ai. Tōna 70 mita pea te tawhiti. Ai, ai, ai. Uh, nā, ka mutu i te āhua, uh, i, Yeah. kaori kaha ngā raiti. Nē, erangi i kite au tana Te kupu kōwhiwhiu. Pākehā mō Kua noa i tēnei kite horopaki koe i ko a te ia. justification. Ai! I kite koe i a ia. Paku nei. Paku nei. Ēnei takunga. Ki ahau. Korou, kei, kei korā koe, erangi ko te rerenga tika, te korou, kei konā koe. Ai. He aha koe i kōrero pēnei mai ai? Nei, nā, rā. First person, second person, third person. Tēnei, tēnā, tērā, Nō anei, reira, anā, arā, mēnā- tēnei, pēnā, pērā. Mēnā kāore au i kite i a ia. Kei konā tonu Tēnei, kei koe. te kōrero koe ki a ia. E hia mita te tawhiti o Kei te te rā? kōrero au, i te kōrero ahau ki te marea. Mehemea i te pātai koe ki ērā atu, ā, ki te minenga ko tae pea, kei ko rā, Āe, kei ko rā. Hinurewa, kei hea te korou, kei ko rā, ā, kei konā koe. Oh, engari, Kei ko rā ia. Ko te ia o te kōrero, Oh, kei konā are you koe. there, te, te korou? Āe. Ā, nō reira, me, mēnā i kī ahau, Ā, is mēnā he he, he tohu pātai i muri i te rārangi nei, No, kua no. tika. No, mehemea he tohutohu. Te korou, kei korā koe. Nē. Me haere ia ki korā. No, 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 no. Te korou, kei korā koe? Kāore, kei te hē tonu. No, no, ko te wairua Pākehā tērā. Are you there? Oh, te korou, kei korā koe? Engari, ki te... Ne, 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 te, te pātai Māori. Kei te hē tonu tērā. Nō reira, mēnā, so, konei, Āe. konā, Āe. ko Wāhi kē. rā, wāhi kē Ko atu. te tino kōrero mō nā, ki te kōrero koe ki te tangata, ana e kōrero tika atu ana koe ki a ia, ko nā. Mehemea kei te kōrerotia he tangata kē atu, ki wāhi kē, ko rā. Pātai. He pai tērā? Mehemea i te live mātou, ana i hono mai a Te Korou mā te pouaka whakaata, Ko i nā wāhi tonu. kē ia. Mm, ko nā tonu. Ko nā Ko nā tonu. tonu. Kei konei ahau, kei konā koe, kei korā ia. Engari, i wāhi kē ia. Āe. Engari kei te kōrero koe ki a Ah, Te okay. Korou. Āe. Ki te kōrero tātou mōna, kei korā a Te Korou. Ki te kōrero tōtika atu au ki a ia, kei konā koe Te Korou. Okay. Kei te āhua o te kaiwhakarongo. Mm. Ehara i te mea ko te tawhiti o tana tū, o tana noho te take, ā, tahi miniti, ā, tahi, ā, mita Tahi noa iho mita. te tawhiti atu, kei konā koe. Ki te whakawhiti koe i te rori, kei konā tonu koe. Okay. Ki te haere koe ki Ngongotahā, kei konā tonu koe. Kia ora. Right. Ei. Ki te Nei waea nā rā. mai koe i Vietnam, kei konā koe, kei Āe. Vietnam. Nō reira, nei, ahau, tāua, māua, tātou, mātou. Katoa ērā he first person. Kia ora. Ā, nā, second person, koe, kōrua, koutou. Kei konā koutou, you fellas there? Ka pai. Ko te third person, ko te ia, rāua, rātou me ētehi atu e kōrerohia ana, nē, koira, so nei, nā, rā. Pēhea tēnei kupu te reira? Ko ētahi e mea ana, oh, kei reira koe? Tēnā whakamāramatia Me mai. kōrero te wāhi i mua i tā tātou whakamahi i te reira. Ā, kāre whai, whai hua taku kī atu, ā, ā, i muri mai te pātai a Kereama, Anaha, kei hea te wharepaku? Ā, kei reira, ka kī mai te Māori, o kei hea reira, kāre noa kia kōrerohia te wāhi. Hei tauira, E te iwi, te whakapaparanga tuarua, te korou, kei reira koe. I te mea i kōrerohia te wāhi, nē? Yep. Te taupaepae rā, i kōrerohia te wāhi. Yeah, I suppose so. Ko te kupu tuatahi ka puta i ahau kei konā koe, a ka, ka kī I tonu know, hau, engari... but e, e, e whai ana au kia whakaū i te, i te Ai, bloody ai. ture nei. Nō reira, kei hea tō māmā, kei Taupo, ā, i reira ahau i nā pō. I was ora. there as aforementioned last night. Uh, koira te reira, tae noa atu ki te taua me te aua, that as aforementioned, singular and plural. Yeah. Nō reira, um, Kua rongo koe mō te whīra hahaupōro o Ariki Kapakapa? Mm. Āe, ā, ka haere tāua ki reira. Pai. Pai tēnā. Ka pai. Kia ora. Mm. Tohu tika. Āe. Kākāriki. Kia ora. Hapa tuatoru whakatūria tō koutou ringa. Ha. No, takitahi nei. Ki kotahi nei. Whakatūria tō koutou ringa mēnā, really? Ō koutou, ō koutou ringa. I te mea kei te kōrero ki te rōpū takitini rātou, ne? Nā te mea i kīia koutou. Ka, tō, tō koutou, your, raise your one hand. Āe. Yeah, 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 Raise yeah, yeah. your Mārama, guys mārama, one hand, tō mārama. koutou. Āe, kei. Pai mēnā, ā, kei te āhua o te horopaki, mēnā i kī whakatūria tō ringa. Āe, āe, āe. Ā, whakatūria ō koutou ringa. Ā, ko te E mura nā o te te ahi koutou kē i tēnei. raru ai, nē? Mm, Nā ko te- tana Ai, kī ai, ai, ai. koutou. Tō koutou, ō koutou. Akuni pea, ko, ko taku whakapae, kāore kore i puta hoki i a Shay tēnei kōrero. Ai, i mōhio Engari koe? kāore kore i, i kī ia whakatūria tō ō koutou ringa. Tō ō koutou. Tō ō koutou ringa. Ākene pea, ākene pea. Engari, ai, Ko tētahi kupu whakatūria hou, tō koutou ringa. e mea ana, I te bloody kōrero au ki tētahi e hia mano tāngata. Ai, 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 ai. Kāore au te aro ki te Ai. Hoi anō, he kupu hou ēnei ki a au, Ai, e kia mea ora. ana, kiko tahi mō te singular, ko tō, kiko rua, plural, ō. Engari, kiko tahi he singular, kiko rua he plural. Kupu hou ērā ki au. Kātahi anō au ka Ēnā, kite. ērā. Āe, kātahi anō au ka kite i ērā kupu i te papakupu o te aka. Kia ora. Ā, He rawe. ki ahau nei i ngā tau ko te takitahi me te takitini hei singular plural. Ā, mea rawa ake ka kite au i ēnei kupu. Nō reira he kupu hou hoki ki ahau. Āe. He pai ki a au, hei nau pēnei te reo o Tīmoti, e tū tō ringa. Pai ki a au ērā, ei, e tū tō ringa, stand your hand, e noho tō tou, e moe ō karu, e kopi tō waha. He pai ki a au ērā, he Māori. Kuhuna tō tarau. Oh, yeah, yeah. He, he tohutohu o ia rā i, tērā. E kore rā mō te kiko tahi me te kiko rū. Mm. Ka mutu, yeah, stand your hand. Ki tō hope, whītikihia, ki, ki, he mea kiko tahi, he kiko rua rānei te Kiko tahi te hope, Ai, ai, ai. whatiwhati tō hope. Ai. I te reo Pākehā, True. hips, Ai. ai, sway your hips i te reo Māori, your one hip bone. Kotahi, ā, Kotahi te- te kōiwi, E ei. wheua, he, ko, e, e, mea kotahi tērā. Mm. Mm. Nui ngā mea hei wānanga mā tātou, kia kaua e riro mā te whakaaro Pākehā tātou e ārahi. Mm. Tika, tika. Nō reira, bro, ā, te, te wāhanga nei, i te mea ka, mēnā ka, ka wikitoria anō a Something for the People, ā, e whakapono nui ana au, me pā ki te rākau nei, hoi anō. Um, He whakaaro Pākehā, hea te whakamāoritanga O te aha? tērā? O kātahi anō a, Touch a wood. Shaker ki touch wood, pā ki te rākau. Taihoa pea tērā kōrero, Oh. tai, taihoa pea tērā whakaaro. Oh. no, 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 no. Ko te tūmanako. Ko te tūmanako. E tūmanako ana. Yeah, yeah, okay then. Koira te Erangi, hea te wairua o te hea, kōrero. hea te hea o taku kōrero, oh, me pā, Ehara i te me mea pā, me i- pā rākau tātou. Wow. Kia Māori te whakaaro, nē, i takea mai te whakaaro Pākehā Kōrero tērā. koe taka te kapa? Taka te Ai, kapa? ai. Mm, kua āhua, kua whakaūngia tērā i. Ko te tino kua tū ngā pihi o tēnei. Kei te whakatumatuma noa iho au. Engari, pai tō, nā te mea kua āhua whakaūngia tērā i, kua mana tērā i roto i tō tātou reo. I te kōrero ahau ki a Tīmoti i a, i a au i te panekiretanga, ka kī ake, ā, i, i wānangahia noatia te kupu homai, me te ho, hoatu anō hoki. I kī atu, a, te āhua nei e koro, hāngai ana ki ngā mea e taea nei e te ringa te hoatu te homai rānei, mea, ngā mea, um, ngā mea tangible, i kī mai te kaumātua nei, āe, tika ana. E, e, ka taea ka kī, oh, wō, pēhea te homai, te pakipaki, mm -hmm. ā, kei te mōhio kē koe, kei te hē tērā, ana ha? Atu i tētehi mea, nā te mea ehara tērā i te mea tangible, e, atu i tētehi mea, homai o whakaaro, kua mana tērā. Mm. E, hara tērā i te mea tangible, e, mm. engari, Homai o whakaaro. nā te roanga ōna e whakahuahia ana, Kua whai mana, kua, kua whai stamp. Ei, Well, and, kua whai mana, homai te pakipaki, he hōtaka tērā i pāho. Tūmatanui i te Kua, kua oma tērā hōiho, nē? Ngāti wetewete reo, e kore tērā e hoki, e, e hoki mai nei. Nā, nā. Nā. Hoi anō, um, te hōtaka, ngā hōtaka a ngā tau e tū mai nei, me aha tātou, e hoa? Hea te wero uh, ki a Ngāti Kaikōrero? Ngāti Kōrero. Me Māori Ngāti ngā. Kōrero. Me Māori ngā whakaaro. Tuatahi ake kōrerohia te reo. Kia ora. Māori mai, Pākehā mai, te whakaaro. Kōrerohia te reo. Ā, e rangona whānuihia nei te reo, kātahi tātou ka āta wānanga i te āhua o te whakaaro. E, koirā, koirā taku hiahia, um, yeah, kia kaua e oa te māka. E, i ētehi tāima kei te mōhio tātou, ā, Pākehā ake nei tērā whakaaro. Ā, me hoki mai anō tātou ki te taha Māori. Engari he uaua tērā, nā te mea ko te whakaaro rangatira o tēnei ao e noho nei tātou, ko te Pākehā, te whakaaro Pākehā. Ā, tuatahi ake kōrerohia te reo, ā, kimihia tētehi, ā, kimihia tētehi kāhui kōrero Māori, ahakoa kei te pūtake o te reo, ahakoa kei te tihi o te maunga, i runga i te mōhio, he mea anō hei ako tonu mā tātou āpōpō, e kore rawa tēnei mea te ako e mutu. Ā, i kī a, a, a a Tā Tīmoti, e hia wiki ki muri i a ia nei, ka kī ia, ko tētahi o ngā raru o tēnei kēmu e tākaro nei tātou, nē, te ako i te reo Māori, hoatungia ana. Taea ana tērā? Ai, kei te pai tērā. Kia ora. Māku tērā e kōrero atu. Ai, hoatungia ana ngā taonga, nē? Ā, arā, mō te wete i te reo, wetewete reo, ngā ture, me pēnei, me pērā. Oh, yeah, yeah, yeah. Erangi kāore e tuku te wā ki ngā ākonga kia tākaro me ērā, tākaro. Ai, ai, me ērā taonga, Ai, ai. nē? Nō reira, ā, anei koe, he kaiako reo Māori koe, ā, whakatikatika ana i, i ō mātou reo anō hoki. Kei hea ngā wāhi mō Ngāti Kōrero Māori ki te tākaro me te reo Māori? Kei ngā wāhi katoa ki ahau nei, me tīmata ki te kāinga. Nāi. Hei, ka ora te, te reo i tō kāinga. Kau e horokukū ki te kōrero i te reo. Nō reira, e mea ana koe, um, māu anō tō whare e hanga, nē? Āe. Mō te taha ki te tākaro me te reo Māori. Te whakamahi i ngā rauemi. Hare te mea kei te kī koe, āe, ia, ia Wenerei ki ia BP huri noa i te motu, he wāhi kōrero Māori tērā. Āe, um, ka mutu i au e whakahaere nei aku karāhe reo, mane ki te Paraire. Āe. Tahi hāora noa iho te roanga o ngā, o ngā karāhe. Āe. He poto te tahi hāora. Mm. Rawa atu. Ko tā rātou mahi, he parakatihi tonu i waho atu i tērā hāora kotahi noa iho nei o te karāhe. Um, Mahia ngā mahi kāinga, ei, ko tētehi mahi kāinga nui ko te kōrero. Āe. Mm, me kōrero te reo, ahakoa iti noa iho, kōrerohia ērā kupu. I a tātou e ako kupu ana, ako vocab ana, ā, me ngā rerenga kōrero, ā, me whakahāngai i aua whakaakoranga ki ngā mea e ngākau nuitia ana e koe. Āe. Kāre e whai, E, kāre au te stereotype, engari mēnā kāore a Hinurewa e paku rata ana ki te whakatika motokā, hei aha noa iho tana ako, hei, I ngā kupu. I ngā kupu hei aha te motokā. spark plug, hei aha te chassis, hei aha te flux capacitor, hei aha te Kāre au e mōhio ki ērā indicator kupu fluid. Pākehā. Flux, flux capacitor nō te Back to the Future kē tērā. Moumou taima noa iho Ai. tana Ai, kimi i ērā kupu e kore rawa e whakamahia, engari mēnā he, he, he tangata mahi māra ia, Kimihia ērā kupu, spade, shovel, fork, till the soil, ērā momo katoa, nā te mea e ngākaunui ana ia ki tērā He momo kupu mahi. ka whakamahia i ngā wā katoa. Āe. Ka mutu, i a au e whakaako ana i tētehi rerenga kōrero māmā noa iho nei, pēnei te rere mahi, kei te aha koe, kei te pānui ahau i te pukapuka. Ko te aki, ko, ko taku tohutohu kia whakahāngaihia ō rerenga ki ngā mea pai ki a koe. Āe. Ko, ehara i te raru, engari tērā tētehi tauira, tētehi ākonga āku i ngā tau, rata ana ki te momi tarutaru, ki te pāti, ki te inu waipiro, katoa wana rerenga kōrero i hāngai ki te, tērā. ki te tarutaru. E, e, i pāhi ia i te kōhi, i mārama. Yeah. Tētehi atu, he aha ngā mea pai ki a koe? Ah, te whawhai, patu tangata. Ah, well, let's have a fight. Ka wai, kātahi ia ka tīmata ki te Kia ora. mahi i wana rerenga, i, i tino mārama. I kī Āe. mai ia, kāre, kāre au i te mārama ki tēnei momo mahi. E, nā, nā taku whakahāngai i ngā rerenga ki, Ki tōna ao. Āe, i, i tino Ka eke ai pai. ia i tērā. Nā te rongo o te ngākau, nē, i te rekareka, i te hāngai pū ki tōna anō ao. Koira te wero ki a koutou, ā, e ngā kaiako reo Māori, whakahāngai i te reo ki ngā ao o ō ākonga. Āe. Āe. Nē? E tika tāu. Whakakōngia. Āe, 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 āe. Hei whakakapia ki tēnei wāhanga nei, ā, ko ngā, ko te hunga noho puihi e moho ana rātou ki te reo te ngahere. Ngā mea noho moana e moho ana ki te reo o Tangaroa. Ko, ko te reo te ngāwhā e hāngai noa ana, you know, ki a tātou e noho nei, ki Rotorua nei. Kāre e mārama ana ki ētehi atu. Nō reira, koirā pea tētehi whakaawenga nui. ko te taiao e noho nei te tangata. Alright then, te mura o te ahi. Tētahi huarahi hei whai mā ia o mātou ki te whakawhanake, ki te whakapiki i te taumata o te reo. Tīmata ki te tākuta nei. Ā, i roto i ō tātaringa, i ngā hōtaka, tēnei terenga? Ā, he, he aha ētahi, tētahi mea hei mahi mā, mā Mahi mātou. kāinga, I roto i ngā marama e tū mai nei. Āe, āe. Hei whakawhanake i te reo. Whakarongo ki tō reo. Āe. Mātakina ēnei hōtaka. Āe. Mm. Ā, ngā hōtaka waka huia, ngā uiuinga, te karere i whai wāhi ai koutou. Me whakarongo ki te reo, mēnā he hapa ka rangona, āo, ā, ākene pea kāre anō kia, ā, ā, ākene pea kāre anō tērā, ērā hapa kia, ā, whakatikaina e koe nā te mea he rite tonu te kōrerohia o ērā hapa, tērā tētehi, ā. Kāore pea au i te mārama he, he hapa tērā. Mm, me hoki anō tātou ki ngā kura reo, ki ngā wānanga. Āe, āe. Koia tērā ko Koira tētehi tētehi whāinga. pātai i tukuna rā e au ki a Tīmoti i, i te hui, ā, kura ā-iwi i tū, i, i tū ai ki Rotorua nei. I, i, i tukuna te āheinga mēnā he pātai, e, tiki, i tīkina e au te, te rākau kōrero ka kī ake, he rite, he rite tonu taku uh, whakaako ki ngā kura reo o te motu, engari ko au tēnei pūhaehae ana i au e tuku nei te rōpū tuatahi Ai. ki a mea, kei te Kāore pīrangi au ki hoki te koe haere. te haere. Mm. Ai, E, ai. e, engari ka rīwaina, ka karawhiua anō taku kauhau, ka rīwaina, e, e waru kē ngā tāima, kua hōhā hau i taku reo, kei hea ngā kura reo e, e taea nei e ngā kaiako ngā kura reo, ā, te noho ki ō rekereke e koro whakarongo ai ki ētehi kōrero, Rawa atu. ā, ako ai ētehi kura huna, koira taku tono ki a ia kia whakatūngia tētehi kura reo mō ngā kaiako. E mea ana koe kia whakatūria anōhia e ia, anōhia, te panekiretanga. Well, ko te kairangi o te reo tērā, nē, tētahi huarahi. Āe. Nō reira, hoki ki ngā kura reo, tātou. Ai. E, e haere ana a Arataua ki a, te kura reo o Waimārama. Ah, ka pai. Hei ngā marama e tū mai nei. Oh, rawe. I, i kōrero koe mō te whakarongo, mōhio pū au, ko te taha ki te mita, i ētahi wā, ka, ka hoki ana au, ka mātaki i ngā hōtaka, me tāku, oh, ko te tangi o te reo, mm -hmm. kei reira te pito mata, kia āhua Māori ake. Mm -hmm. Koira te tāku whāinga whaiaro, me kī. Ai. Whāinga whaiaro, hea tērā? Personal. Oh. Personal goals. Kia ora. Hea tāu? Ā, he wā, ko taku hiahia kia hoki anō ki ngā kura reo, ā, engari kia whakapakarihia taku reo Pākehā. Mm. Ah. Ai, ai. Mm. I kite pea koutou i taku uiuinga, ua, i whakairihia e au tētahi pohi i uiui au ki, au ki te reo Pākehā. Ana, ahakoa i te mura o te ahi, mm. i, ā, i ahua, ai, kari, kari eke ki, mm. ki au nei. E koira hoki Koira tā tētahi Tīmoti. whāinga. Ei, ā, kua whakapuakina e Tīmoti te kōrero, e raka te katau, e raka te Ai, mauī. ai. Ahakoa he kōrero e hāngai ana ki te kauhanga o te riri, ā, i ngā rautau ki muri, i ēnei tau nei hāngai ana ki te reo, ētehi o tātou rawe ki te kōrero Māori, koretake ki te whakapākehā. Ētehi o tātou he rawe ki te kōrero Pākehā, āhua koretake nei ki te kōrero Māori, me noho tahi, hei, ki tētehi taumata i ngā rautau, i rawe te reo o Apirana, o Kepe Ehau, o wai, o wai, o, rātou i mōhio ki te kōrero Pākehā. Ai. Mm. Ahau, Ai, ai. Pīrangi ana au ki te tākaro hahau pōro. Mm. Ā, hoi no, he whāinga whaiaro noa iho tērā. Ai, ai, ai. Ka te hāngai o tērā ki te reo. Aua, koira taku ao. Kua kite ahau i ngā, ei, kua kite au i ngā kiriata me parakitihi koe. Ai, ai, ai. No, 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 no. Um, kura reo, bro. Pīrangi ana au kia hoki ki ngā kura reo e toru, uh, hei te tau Pākehā e tū mai nei. Um, kia, kia hoki anō ki tērā ao. He, anei, Anei te koingo o tōku ngākau. Kei te pīrangi ahau, ana kua roa tāua e kōrero ana mō tēnei kaupapa, kei te pīrangi au kia tīmatahia e koe te, He te whāinga momo māna. tahātanga o te reo. Mm, mm. Tā tātou ake, tā Te Arawa kura uh, angitu. Pēnei te o te reo Māori. pōkaitara. Pē, ai, Mm. kia kaha. Ka pai. Ai, koira tana whāinga hei Ko whakatutuki māua, māu. ko mātou hei rangapū tuatahi. Ka pai. Okay. Tātou pea. Ai. Ko au hoki hei... Uh... No, no, ko koe te kaiako. Anyway, bro, um, mm. No, e, e mōhio ana au, kei te mātaki koe i ia hōtaka, i ētahi hōtaka ka karawhiua koe, ah, kāore te bloody tangata rā i te mōhio ki ana kōrero. Erangi e mihi ana ki a koe e hoa, ā, Ai. tuara pahore i roto i ēnei mahi, ā, mahi ana kia, kia eke te reo ki te taumata, ā, kei tūpono puta ētahi hua kau anō iho nei ki a mātou, erangi ki te iwi mātakitaki ki te iwi whakarongo anō hoki. Mm. Nō reira, e tino mihi ana ki a koe, bro. A, ka mutu e mōhio ana au anō hoki, e, ētahi wā ka whai hua anō ia, ka, ka rongo i ētahi o ngā hapa e puta ana i ahau, ka mōhio ia, ah, ka, he kaupapa tērā, he wānanga māku i, ki taku karaehe e tū mai nei. Nō reira, no, no, e tino mihi ana ki a koe, brother. Um, ātaahua, Um, tā tātou ahakoa kāore koe e noho tahi mm. uh, i ngā hōtaka katoa, e mōhio ana au kei reira koe, e āta mātaki ana, e arotake ana, nō reira ātaahua tā tātou noho tahi, mm, mata. Tēnā koutou, mihi ana. Kia ora. Ai, koro anō au, bro? Tautoko ana i ngā mihi. Kei te mōhio ia, he iho pūmanawa tēnei nōku. Ai. Te taha ki te reo, te taha ki te mahi a, a te pāpā anō hoki. Ai, bloody Superman te Māori nei. Ai, ai, tino tangata ana. So. Ana, e tōwaitia ana ngā mihi. Mm. Tēnā koe, Anaha. Tika. Kia ora rā. Hoi anō e te whānau, kia kaha tā tātou tākaro me ēnei taonga. te reo Māori. Nō tātou tērā, tēnei taonga. Ne? Nā. Nā, nō. Nō? Nō? Ko, kei te āhua o te taonga. E kī ana he, he taonga kāmehameha, mm. kaore tae te... te... Mēnā e kī nei kei te āhua o te taonga. Ka rawe. E, I roto i ngā kawekawe o te wheke, he kura te mokopuna, ā, kua whakaaetia ā, ko ngā taonga hei ā, e, mm. engari i, i, ki te āta kōrero mō te momo taonga, ki reira ā ai, o ai rānei. Tēnei taonga te reo Māori, he ā, he ō raini. Oh, ko te reo Māori he ō ai. That's what I mean. He taonga hirahira. Pēnei i a koe e mea ana tōku kite. Um, nei rā te kaupapa ko, o te, ko te reo Māori e, he taonga tuku iho. Nā, nō rānei. Kua mū. Nā te mea he titonga. Āe. Ka waiho Kei te horopaki te mana o o tērā te titonga ki te. Kei te pīrangi ia ki te kī. Ākene pea, nā, he taonga tuku iho, ā, nā ngā tūpuna pea i tuku mai. Āe, āe, āe. Pea. Kua koira tāku. Āe. Rere kaimahi pea. Kua, kua Pea. tangata whenua te nō ināianei, engari i te wā i puta tuatahi mai ai tērā waiata, He nā kē. Mm. Nē rā? Āe. Ka pai. Kua, kua huri He roto i ngā taonga tuku iho nā ngā tūpuna, engari ināianei kua he taonga tuku iho nō. Ā, rawe, rawe. Nā roto i te kaha o te waiatatia o tērā waiata kua huri Āe. hei nō. Yeah. Mm, ka pai. True. Hoi anō. Hoi anō. Ka kite! Kia ora. Kei korā koutou. E te whānau, koe anō te hōtaka o Something for the People, mēnā i pai ki a koe, subscribe, like, kōnui, ērā mea katoa, tukuna mai ō whakaaro mā ngā tākupu, he tino pai tērā. Something for the People, ka kite!